Malawi Brief. Tsopano ndi nthawi ya nkhani madzulo pa Times TV lero pa 17 March 2026. Mkulu wa apampando wa makomiti a nyumba ya malamulo a Saveo Kafwafwa anapempha kuti makomitiwa akambirane ndi amwanamvekha pa zimene apeza pa nkhani ya ndondomeko ya zachuma cha dziko lino. Wezi Gausi akufotokoza. Makomitiwa adandaula kuti sakhala ndi mpata okwanira kuti athe kuyankhula ndi nduna ya zachuma zokhudza ndondomeko ya chuma. Malingana ndi oyankhulira makomitiwa a Saveo Kafwafwa ati iwo azakhala osangalala akakumana ndi nduna ya zachuma ndi kuwafotokozera za kauniuni wawo amene achita pa mndandanda wa zachuma. Timanena kuti ife limakhanga kuti tikungoyika chidindo ku zinthu zoti zakonzedwa kale. Ndiye timadandaulira anduna kuti ngati nkotheka tamatipasani mwayi kuti zija munatituma kuti tikakambirane zija tizikuwuzani kuti zimene tapezamo mbudget mu ndi izi muthe kuzisintha motere. Tikudziwa dziko la Malawi likudutsa mu mavuto ambiri azachuma, komabe zina ndizothandizira kukonza chumacho. Ndiyeno tikufuna kuti ifeyo tikomunene nawo andunawo, komano ndasangalala chifukwa kwa nthawi yoyamba anduna avomera kuti akumana ndi macheya ama clusters wonse kuti tsopano auze zimene ifeyo tapeza kumene timakambirana kuja. Poyankhulapo pa nkhaniyi nduna ya zachuma a Joseph Mwanavekha ati iwo ndokhonzeka kukumana ndi apampando amakomitiwa kuti amve tsatanetsatane wamene iwo aunikira mndandanda wa zachuma. Iziji ndi ineyo ngati nduna ya finance ndiona kuti mchabwino kuti tikhale nawo pansi kuti iwo aziwe zimene zili budget, chifukwa budget ndiofunikira kuti ma MP wose akapita ku constituency kwa iziwe komanso akathandize ndi oversight kabla kupanga implement budget. Choncho ndagwizana nawo kuti iwo tikumana nawo pochita pompanopa. Komanso mwina ndi masule kuti chairs nthawi ya ma cluster meetings amakumana ndi ma officials aku minister kwathu akakumana nawo akambira naso, koma ndikuziwa kuti mwina pali zinthu zina zimene afuna kuti ineyo ngati nduna mwina ndiziwe kuti onese kuti tingazikonze bwanji. Pakadali pano nduna ya zachuma ikuyembekezeleka kukumana ndi makomitiwa kumapeto kwa sabata ino kuti amve zimene iwo apeza mu mndandanda wa zachuma. Oweruza milandu makawaka a Redson Kapindu walangiza mkulu wina Lin Yinhua kuti apewe kusinthasintha masiku akumva mlandu wake popanda zifukwa zokwanira. Lin akuyankha mlandu ofuna kupereka ziphuphu kwa oweruza milandu. Pemphero Malimba ayini nkhani yonse. Lolemba bwalo la milanduli limayenera kuyamba kumva maumboni mbali ya boma pamene mboni ziwiri anazibweretsa m'bwaloli. Koma loya Hade Faruk Mwawa amene anayimirapo Nkhutabasa amene amayimirira Lin pa mlanduwu anati anauzidwa ndi Nkhutabasa kuti apemphe bwaloli kuti lisinthe tsiku lova mlanduwu mpaka mtsogolo muno kamba kuti anali ndi zochita zina mu mzinda wa Blantyre. Amwawa anati potengera kuti Lin samapeza bwino kunalinso koyenera kuti mlanduwu usapitirire lolembali. Wogamula milandu Redson Kapindu anati analokhumudwa ndi momwe mbali yoganiziridwa anayendetsera pempho lawo lofuna kuti bwaloli lisinthe tsiku lodzapitiriza kumva mlanduwu. Iwo anati ambali yoganiziridwa analephera kupereka mfundo zogwirika za chimene chinapangitsa kuti Nkhutabasa asafike ku bwaloli. Apita Sambani ndi oyimira mbali ya boma pa mlanduwu. Icho tachilandira molemera pang'ono chifukwa tinali kuti tabwera tonse anthu ayenda mitunda italitali kuti adzaperekere umboni kwano kuuzidwa pa tsiku lomwelo zinali zinthu zoti zikanapeweka tinakauzidwa mu nthawi yabwino kuti anthu ena asavutike mpaka nano kuyenda mitunda italiyo. Mwazina Lin akuwaganizira kuti ankafuna kupereka chiphuphu cha ndalama zoona 30 miliyoni kwacha kuti amene adali mkulu wa ndende ya Maula Aaron Ganyavu Kaunda akakambirane ndi Avaloti Chipawo omwe ankagamula mlandu wawo wokhudza kuzembaitsa ndalama kuti apatse chilango chochepa mchaka cha 2019. Bungwe la TVETA lalimbikitsa amayi kuti aziphunziranso ntchito zamanja pofuna kuchulukitsa mwayi wawo wopeza ntchito. Mkulu wa bungweli mchigawo cha Kumpoto Joseph Chikopa wanena izi pamene amapereka ndalama zokwana 3 miliyoni kwacha zothandizira msonkhano waukulu wa gulu la atolankhani la Nyika Media Club.
msonkhano uwu ukhalako pa 28 mwezi uno. Atupele Rashid walemba ripoti ili limene wawerenga Chimwemwe Maseko. Achikopa anati mwazina amapereka maphunziro aulere komanso otsikirako mtengo kwa amayi omwe akuchita maphunziro a ntchito zomwe nthawi zambiri zimatengedwa kuti ndi za abambo okha. Iwo anati thandizoli ladza powunikira ntchito yabwino yomwe atolankhani akugwira potukula maphunziro a ntchito za m'manja m'dziko muno. Ngati kuti VETAKU ndi ndondomeko ya scholarship kuti mtsikana wina aliyense amene watengedwa pa maphunziro amene timati hard skills olimba ofuna nkhongono ndithu amene tikangoona timangoti zofunika amuna, mtsikana ameneyo amapasidwa mwayi wa scholarship kuti akhoza kuphunzira ulere popanda iye kulipira. Izi zayikidwa cholinga choti tilimbikise atsikana ochuluka kutengapo mbali pa maphunziro amaluso a ntchito za manja. Mawu akatalandira chekechi wapa mpando wa bungwe la Nyika Media Club Feston Malekezo anathokoza bungwe la TVETA ponena kuti thandizoli lafika mu nthawi yake. Amalekezo anati mkumanowu udzakhazikika pa zokambirana pomwe nyumba zofalitsa nkhani zingapitirire kugwira ntchito zake bwino mu nyengo ino ya luso la makono. Anthu ambiri akupita kumene ku social media kumakaona nkhani, ife mwina kukhanga tikusalira mbuyo. Tingadani kuti tikhale relevant kamene khale ofunikirabe pa nthawi imene information ikadali yambiri kwambiri pa mdziko muno. So tikakhati kuyambirana nkhani ngati zimenezo ndiye tithokoze kuti anzathu a TVETA tafikira anati I think nkhani imene zimukambira nazo ndizoti zikuthandizaso ifeyo chifukwa mwina munamva makamba zoti Wachitika nduna ya zamdziko Norman Chisale wapereka ndalama zokwana 4 million kwacha ku polisi ya Chirobwe mu mzinda wa Blantyre. Achisale atapereka ndalamazi poyamikira ntchito yabwino imene polisi yakhala ikugwira polimbikitsa chitetezo. Mkulu wa polisi mchigawo chakumwera cha Kuzambwe Alavmo Mwabumba wapereka ndalamazi m'malo mwa Chisale. Tili kuno ku Chirobwe police unit komwe ndabwera kuzapereka ndalama zimene kuzira mu office ya Inspector General apereka Deputy Honorable Minister Homeland Security Honorable Norman Chisale MP. Izi zachitika kuzera pa ulendo umene anapanga luwe lukali pomwe amaendera maofisi a polisi komanso a polisi pa ground kuona amene akugwirira ntchito yawo, ndipo pa siku atafika ku Chirobwe anali osangalasidwa ndi mene akugwirira ntchito a polisi apa Chirobwe. Ndipo mkulu wa polisi ya Chirobwe Francis Mselebo wati ndalamazi zithetsa wena mwa mavuto amene akukumana nawo. Ife ubwera kwa 4 million imene ikuti thandiza bwino chifukwa choti no area yathu ndi yayikulu, tikuchokera ku Chensomba kukafika ku Zingwangwa, area ndi yayitali kwambiri, so tikakhala ndi mafuta operewera timalipira kuwafikira anthu ena. Komano chifukwa cha kubwera kwa ndalama imene itithandiza kwambiri kuti no malo ena aliwonse tithe kufikapo. So in terms of kuthandiza anthu, we are here to save the community. Tikuona kuti anthu ajati athandiza bwino chifukwa cha mafuta amenewa. So tikuthokoza kwambiri kwaona minister zomwe ife sitimaziyembekezera. Takulandirani imene tikupitiriza kupatsani nkhanizi. Bungwe la Kwera laphunzitsa ophunzira amsukulu za ukachenjede za boma mene angamakhalire odzidalira pachuma. Maphunzirowa anachitikira pa skulu ya Malawi University of Business and Applied Sciences mu mzinda wa Blantyre. Mmodzi wa amene amathandizira maphunzirowa Emmanuel Banda wati masomphenya awo ndofuna kuona achinyamata akudziyimira paokha pachuma. Panopa tikuphunzitsa polipirira fees ana amene ali mu university za boma. Kupatwa amenepo tikuwathandiza kusulidwa mu maluso osiyanasiyana apamene akuphunziranso maphunziro awo. Timaphunzitsa maluso okhudza utsogoleri choyamba. Chachiwiri timaphunzitsa zokhudza malonda kuti asamangopita nkuona kuti okay business imene kuyenda kapena malonda amene kuyenda geni imene kuyenda panopa ndiliyo nkungojoyera yomweyo. Ayi, adziona kuti mavuto amene amalawi kudutsamo ndi zina zimene mwina zikuvuta mdziko muno ndi ziti, nkupeza mayankho kuzimenezo kudzera mmene pamene malonda abwino komanso otsogola angakhalemo.
ndipo Samuel Movera ndi mmodzi wa ophunzira amene anachita nawo maphunzirowa. Ndi phindu lalikulu kwambiri chifukwa kupatula programu imene ilipo pano khala kundilipirira fees komanso kundipatsa thandizo lonse lofunikira, koma pa tsiku la lero pano atibweretsanso mwapadera kutiphunzitsa zamene tingasinthire kaganizidwe kathu maka kumbali ya zochitika za mabizinesi. So ndi phindu lochuluka kwambiri chifukwa ndikukhulupirira kuti ndipindula ndi kaganizidwe maluso komanso zonse zofunikira kuti ndichite malonda mabizinesi munjira yabwino kwambiri. Maphunziro amene azachuma amene ndi maphunziro timayang'ana za kutukuka kwa dziko. Ndiye tikudziwa kuti pano pakati pa chinyamata ntchito zikusowa muno Malawi zimavutirapo zinthu zina nthawi zina, so kaganizidwe kamene tikuphunzitsidwa lero kandithandiza kwambiri kuti pandekha ndisakhale ndi chidwi kwambiri pa kusaka ntchito. Mbusa Lonex Dixon walimbikitsa amayi kuti azigwirizana kuti akwanitse kutukula miyoyo ya anthu ndi chitukuko cha mabanja wawo. Mbusa wayankhula izi pamwambo wotsegulira mvano pa mpingo wa likhubu la CCAP pansi pa presbytery ya Blantyre. Mbusa Dixon anati mgwirizano wa amayi ndi maziko achitukuko chokhazikika. Lweni Mpasa walemba ripoti ili limene wawerenga. Abusa Banda alimbikitsa za mgwirizano wapakati pa amayi kuti azitenga nawo gawo mapulogalamu autsogoleri ponena kuti izi ndi zofunika pa chitukuko. Mmodzi mwa mamembala a mvano a Martha Chimpakazi alimbikitsa amayi anzawo kuti adzipereke ku utumiki wa mpingo. Tikufuna kuti kudziwitseni amalawi anzathu CCAP yonse kuti ifeyo tikufuna ndithu titumikire Ambuye mu 2026 ndi mphamvu zathu zonse ndi nzeru zathu zonse. Chimene chitakhala chidikira kuchokera mu November nthawi imene tinatsekera mvano, ndipo timachipempherera kuti pa tsiku la lerolo tizakhale tikusangalala ndi mmene mwaonera azimayi anzathu mmene akusangalalira tsiku la lero. Azimayi amene sapanga zinthu za Ambuye tikuwayitana kuti atijoine komanso ena mipingo ena ayesetsa ndithu kumakhala mu zinthu zotumikira Ambuye. Mtsogoleri watsopano wa mvano pa mpingowu walimbikitsa amayi kuti athandizane komanso kugwirira limodzi ntchito pa utumiki. Kulizana komanso odalirana pamene tikugwira ntchito ya Ambuye. Komanso pa chilichonse tidalire Mulungu fuka pa ife tokhaso sitingathe ndi zomwe ndakozera tikati kulimbikisana pakuti ulendo ndi wautali tangokuyamba umene lero. Ineyo ndinosangalala chifukwa cha amene tasegulira lero ndi mmenenso zinthu zonse zayendera. Komanso ndikuthokoza ndikulimbikitsa amayi onse amvano pa likhubu la CCAP kuti tigwire ntchito ngati anthu amodzi komanso ngati tonse ana a Mulungu. Pa tsikuli mpingo wa likhubu la CCAP unachitisanso zisankho zosankha atsogoleri a utumiki wa mvano kuti ayendetse ndondomeko zothandizira kukweza miyoyo ya amayi mu mpingo kwa zaka zitatu. Sambanda Junior kuwerenga ripoti limenero. Ndipo mkhani zina wa mpando wa Malawi Patriots Kamuzu Chiwambo wati gululi ndilodzipereka pa chitukuko cha ntchito za umoyo mdziko muno. Achiwambo anena izi pamene amapereka zipangizo komanso mankhwala pa chipatala cha Dedza. Iwo anayankhula ndi mtolankhani wathu kudedza Imam Wali. Nde ife Patriots naona kuti iya bwanji tibwerese style yatsopano kapangidwe katsopano kuti kodi iwo anzathu amene akutera katundu amenewo akugwiritsa ntchito moyenera komanso tikudziwa kuti nzipatala zithu za boma mwakhala kuchitika zinthu zina zosakhala bwino yayi ena akhala kuba katundu wa boma wa nzipatala kumaba kumapitisa pa private ma clinic. Ndi bungwe lathu ili la monitoring and evaluation lizithandizanso ntchito ngati zimenezo kumapanga kafukufuku kuti kodi katundu amene mnalandira tsiku lakuti ndi uyu mapepa lake akutero tioneseni ali pati. Kulankhula kumeneko kwa Akamuzu Chiwambo. Ndipo mkulu wa zaumoyo mboma la Dedza Isaac Mbingwani wati thandizoli ladza pamene chipatala cha Dedza chikukumana ndi mavuto akuchepa kwa zipangizo. Mene tamulandirayi pali dongosolo olo malamulo amene masata kusatira katundu amene komanso kuonetsetsa kuti katundu amene akugwiritsidwa ntchito malingana ndi mmene ayenera kugwiritsidwa ntchito. Nde wangati ine wamkulu wa chipatala ndionetsetsa kuti malamulo amene wasatidwa kuonetsetsa kuti
anthu amene ayenera kuthandizidwa kudzera mu katundu amene alandira chithandizo. Katundu uyu ndi wa ndalama zokwana 2.8 billion kwacha ndipo wachokera ku bungwe la Islamic Relief USA. Nkhani zathu nzomwezi kumatisa nasiyane na inso mitu yake. Ntchito yowerengera mavoti yayamba kutsatira chisankho chapadera madera wena